ខ្មែរយើងការផ្សព្វផ្សាយពាក់ព័ន្ធវិស័យទេសចរទាំងភាសាជាតិទាំងភាសាអន្តរជាតិហ្នឹងវាហាក់បីដូចជានៅមានកម្រិតលោកខ្ញុំទៀតគិតថាត្រូវតែជំរុញទេដើម្បីឲ្យសន្ទុះនៃការផ្សព្វផ្សាយមានការកើនឡើង ការផ្សព្វផ្សាយក្រសួងទេសចរបានធ្វើហើយប៉ុន្តែมันគ្រប់គ្រាន់ទេយើងត្រូវតែមានការធ្វើជាមួយនឹងផ្នែកឯកជនដែលជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុននីមួយៗហ្នឹងគាត់ក៏ត្រូវចូលរួមក្នុងការផ្សព្វផ្សាយបានច្រើនផងដែរ បាទសូមជម្រាបសួរលោកជំទាវឆៃសិលីនប្រធានសមាគមទេសចរកម្ពុជាហៅកថាកាតាលោកជំទាវជាការពិតណាកន្លងទៅយើងរំលឹកតើដតកាលបន្តិចកាលពីឆ្នាំ 2020 Miss Vesternadam ដែលជានាវាទេសចរដ៏ធំមួយនៅអឺរ៉ុបគេឲ្យឈ្មោះថា Holland American សិបហ្នឹងគឺបានឈានជើងចូលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈកបដិសេធរបស់ កំពុងថែជាច្រើនមានក្នុងនោះជប៉ុនក៏បដិសេធដែរហើយមែនទែនទៅទីបំផុតសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនគឺលោកបានទទួលស្វាគមន៍រាក់ទាក់ចូលក្នុងកំពង់សោមតាមរយៈការត្រួតពិនិត្យយ៉ាងម៉ត់ចត់ទៅលើពាក់ព័ន្ធនឹងជំងឺ COVID-19 ហើយឥឡូវនេះថ្មីៗតាមការប្រកាសរបស់រដ្ឋាភិបាល Miss Vesternadam ក៏នឹងមកកាន់ប្រទេសកម្ពុជាយើងដែរនៅថ្ងៃទី 28 យើងខាងមុខនេះលោកជំទាវជិបធំមើលឃើញថា Miss Vesternadam មានសារៈប្រយោជន៍យ៉ាងណាខ្លះសម្រាប់វិស័យទេសចរណ៍នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទសូមជម្រាបចា៎អរគុណសម្រាប់សំណួរនេះគឺយើងឃើញថានាវាទេសចរដែលមានឈ្មោះថា Vesternadam បាទដែលបានធ្វើដំណើរ ឆ្លងកាត់កម្ពុជាចូលមកកម្ពុជាតាំងពីឆ្នាំ 2020 បាទបាទចាហើយមានការស្វាគមន៍ដោយសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់យើងដែលធ្វើឲ្យមានការផ្អើលភ្ញាក់ផ្អើលជំនាញពិភពលោកដែលកម្ពុជាយើងមានបេះដូងក្រហមបាទយើងផ្ដល់ការសម្ដោបមេត្តាទៅដល់អ្នកដំណើរដែលត្រូវបានច្រានចោល ប្រមាណប្រទេសផងដែរចឹងសម្រាប់ឆ្នាំនេះ2023នេះខែធ្នូថ្ងៃទី28យើងនឹងទទួលបាននៃការចូលចតនៃនាវាទេសចរដ៏ធំមួយនេះចាដែលធ្វើដំណើរមកពីប្រទេសហូឡង់និងអាមេរិកចាក្នុងនោះនឹងមានការផ្ទុកអ្នកដំណើរដល់ទៅជិត3000អ្នកចា ចឹងវាជាសញ្ញាវិជ្ជមានមួយសម្រាប់កម្ពុជាយើងនៅក្នុងវិស័យទេសចរព្រោះថានាវានេះគឺនាវាដែលធំចាហើយមានភាពល្បីល្បាញហើយនឹងមានភាពល្បីល្បាញភ្ញាក់ផ្អើលជាលើកទី2ទៀតដោយនាវានេះនឹងនាំមកនៅភ្ញៀវដែលមានសក្តានុពលនៅក្នុងការ ចេញដាហាចាបន្ទាប់ពីចូលចតហើយគាត់នឹងទិញកញ្ចប់ទัวបន្តដំណើរទៅឯខេត្តផ្សេងៗទៀតចាជាពិសេសគឺខេត្តសៀមរាបចាអញ្ចឹងវាជាសញ្ញាល្អនៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងកាលណាគាត់ចូលគឺគាត់ចំណាយចាបាទបាទ ហើយគាត់នឹងនឹកដល់អនុស្សាវរីយ៍នៅពេលដែលក្នុងឆ្នាំ 2020 នោះផងដែរចាធ្វើឲ្យនឹងមានការផ្សព្វផ្សាយចាវាជាឱកាសមួយផងដែរចាពួកគាត់ក៏ផ្សព្វផ្សាយរៀងៗខ្លួនកប៉ាល់ម្ចាស់កប៉ាល់ហ្នឹងក៏គាត់ផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុង channel របស់គាត់ចាហើយឯកជនក៏ដូចជាកម្ពុជាយើងទាំងមូលផងដែរយើងនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយទូទាំងពិភពលោកផងដែរអញ្ចឹងវាជាសញ្ញាល្អមែនតើចាគាត់នឹងយកលុយយកមកចាយនៅប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំជឿជាក់ថា អាចនឹងចាយដោយស្បាយចិត្តចាអញ្ចឹងយើងទទួលបានផលប្រយោជន៍អំពីការចាយវីរបស់ភ្ញៀវទេសចរដែលធ្វើដំណើរមកដល់ផែប្រសិទ្ធនុរបស់យើងចាហើយក្នុងនោះឃើញថា
quạt bàn cọp và đá hơi cha từ tam khát xem xem tiền cha từ khai nào khác được dùng tiểu thành cả bọc bù quạt thì cho từ khai nào khác dương bàn đặt từ cứ đọc bài program cha nông nông quạt rơi tràn chỉ kế từ khát xem riêng từ xem riêng và từ khát ở cặp bột nâng cài và các công hoàng đại cha và lúc dùng tiểu mình tên từ Miss Western ở đam này cứ chỉ New Vietnam lùm đọc anh đã trên mũi đại miền kê chung một là bảy là bảy anh du diễn nè một hỏi hay chỉ tu tới dương đăng tha tam bảy thì số vì cứ chỉ sắc đàn được bổ sẽ được cái sầm khăn mình còn tại sắp sai vào bắt thua tạ sinh nhà thế thay chân vô lối mà ao dương tiền ở bên tay được non lùm tiểu sinh kê thương tha nâng miền tiếp chom cam vị thí tu tu Miss Western ở đam nâng đại được tế sầm ra và đi ra tha với ban cam chỉ dương tiếp sẽ tam bảy khai to làm nó khai phòng sống bạn chà dương khởi miền cả từ trọng từ tua chà dương miền chia rộp bám và bây này và dương chà bám từ tua chai dằm chân tới bà. Hai nâng khang đại điều trọng đòi khang khai chà bà. Khai lộn nâng tới từ tua hai có miền cả châu ruộng từ tua phong đá đòi có dùng thịt chó nâng smart cung thịt chó phong đá chà bà. Lưu chúng tiểu PPNU hỏi đại ông cá sau khi phía bị phục lộ đại miền chung WHO bàn và sát tình niệm chung mô dân mối cứ small country but big heart mê tham bà tế đại tu tế bọn ta miền bạch đồn thống bạch đồn thống đại ai và sát tình niệm đại WHO ông cá sau khi bị phục lộ ní ở lúc chung tiêu dô thà vì ai tiên phá bà giáo nâng ăn ruộng bé đồn như tôi cho ai mà lên tới cam chỉ dừng cần là tràn đấy cao covid đậm buồn nào phải chấp tới này. Chà, chúng tôi đã trở bàn sát tình niệm đòi WHO là mình chúng tôi thả tới tôi tại bài đồng thông đấy cứ vật chìa mình hiệp đồng bay rừng từ biệt bình bị phục lộ mình chà hai cơ dương tụ bàn cả chạp rằm tà lọc chỗ mà tài sản ở Campuchia dương khắc khắc đại chả chẳng nhiều đại tam bây giờ thọp chỗ mà hai tam bây giờ đi về đi có đôi chỉ phiêu mấy đại thọp thôi làm là tam đi về cái đấy có bàn tay có bàn định lử chả lịch lử cả và sự tình niệm đi hai lần lịch lử vì càng trôi trọt về nụ phóng đài chẳng chẳng còn có mình chật ọp ọ xa tô có đôi chìa quam trô chà rì quam trô chú mùi nâng cao và sự tình yêu nên phóng đài chẳng dì đúng cư dương chẳng nánh này hiệp lập bày lập bàn nên phóng đài chà chẳng bằng thêm tên lỡ ở vấy đài chìa xa cả đàn phô rô bọt và thể cảm bởi chìa dương nâng nông bởi xa tế chó bà dùng tiếng mình tên tới cái này cho đó khai đọc khai đập mũi khai đập pi khai mũi khai pi khai bấy ní nơi không bị say tê cho cái ở một hai season này chỉ ở cả mũi đã là chân chiết được tây xin tiết những khảo tập pi à gì nó cứ mèo cả một liên sọc mai chờ chụp xe nọ rộp nọ mà rồi nơi parang này chờ đào còn tay nơi không có tay cam của chi dưỡng chết đây nó không chăn đi cái covid đọc buồn mà phải chọc tới sừng túc đi khai châu nó không cam một tu sơn nó không có tay cam của chi dưỡng miền ca càng nặng thế nên khai trong cái này chà tăng bị đam chăn mỏng chà dương khởi nên càng là chưa hậu hại chà tên đấy hai mà này luôn chứ càng là dương càng là mùi rồi học sập phía rồi chà khai là không rồi chất sập phía rồi chà bà. Chất sập đấy nên không dạy về đọc mùi khai đấy thì dương tự bán nhiều buồn liên phạm buồn chà buồn chất phạm buồn chà chẳng bị dương cơ thành sau một khai tiết giang hỏi nát của bạn cả là liên tiết đại chẳng bà. Chẳng ai nên pram liên chiên và đây phía tiết cho tổng ổn lúc phía chẳng còn màu bì ở rốc màu bì ở dì dưỡng thôi mà đã được có màu bì khẳng là chẳng gì kì chẳng khuyên ta tu lê đại nông một kế cứ tìm xa Thái chẳng tìm xa Thái hay bà tỏa mốc tìm xa Việt Nam hay bà tỏa mốc tìm xa Trần chẳng bà hay nâng tìm xa rốc bây có dương khởi mình cả càng bóng đại hay ở vậy để dương mình cả chạp rõm khăn khởi ta tìm xa rủ xí cứ mình cả càng là mình thả rủ xí cứ chạp đàm chôn một tài sản Campuchia hào chẳng bà mình đoàn xa tại mình kết giả hạng bắt bắt cả thuê phí kỳ nà mùi rồi viên Campuchia rủ xí bẻ bọn thì nâng cao chùm rôn vì sai tê cho rước ban chi rủ xí ẩm lòng bê tại mình dừng kìm hơi nơi tại bản tòa mà tôi sẽ nạ kết mà tôi sẽ nạ đa lê đồng nông sọc mãi dương tiến hương tiệm
ចាគេនឹងតំណាក់តំណងនឹងគឺវាសំខាន់ដែលជាការជំរុញឲ្យភ្ញៀវនឹងចូលចិត្តមកប្រទេសយើងហើយលើកពីនេះទៅទៀតក៏ប្រទេសយើងក៏មានការសាយភីនៅភាពល្បីល្បាញនេះក៏ទៅដល់នឹងរុស្ស៊ីផងដែរអញ្ចឹងក៏មើលឃើញសក្តានុពលនៃវិស័យវិចារណ៍ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចាហើយយើងក៏មានការកើនឡើងនៃសេវាកម្មដែលជា ចន្ទជារុស្ស៊ីក៏គាត់ចូលចិត្តហើយចន្ទជារុស្ស៊ីនេះគឺគាត់ផ្លែកពីគេគាត់ដើរលេងយូរយូរចាមកដល់កម្ពុជាគាត់ទៅគេនៅកន្លែងសមុទ្រហ្នឹងគាត់អាចគេទៅដល់ 2 សប្តាហ៍ក៏មានដែរអូបាទច្រើន 2 សប្តាហ៍លោកជំទាវតែលោកជំទាវខ្ញុំសូមបិទទ្វារបន្តិចពាក់ព័ន្ធទៅនឹង វេស្តឺនដាមឬក៏ភ្ញៀវទីសោដែលនឹងមកលេងស្រុកខ្មែររឺក៏បានមកលេងស្រុកខ្មែរយើងហើយយើងត្រឡប់មកក្នុងស្រុកវិញយើងបើកទ្វារមើលនៅក្នុងស្រុករបស់យើងហ្នឹងហើយជាពិសេសគឺភ្នាក់ងារទីសោឬក៏ប្រតិបត្តិការទីសោដែលគាត់ធ្លាប់មានបញ្ហារបួសស្នាមចំនួនកូវីដ-19 យ៉ាពេលយូរដែរហើយក្រោយមកហ្នឹងគឺមានសង្គ្រាមអ៊ុយក្រែនរុស្ស៊ីកើតឡើងទៀតមួយចំនួនហ្នឹងក៏បន្តរងសម្ពាធមកតាំងទៀតឥឡូវមកដល់ពេលបច្ចុប្ប
rõ thả bao nâng cổng tùm lẹ nâng đám chân nằm bì bòm phây bùn này luôn tiệm. Chà, tiệm tôn tình nâng nẹ bắt đầu xe bà căm tại phiêu tế trò tạm bật tập chật nâng miên hào ấy chà. Đòi miên vị thiên ca, nâng dân ca, chí chà nằm bì rì rõ thả bì bà đại chuối sân cổ tất đà à chí vô cảm tế cho chà tụ tèm bà tế cậu đôi chìa khát xin riêng tòa chà bạn cứ tập chất nâng cư miên vào vầy nhài nâng bê đại khởi nâng ca dư chất tục đạp vì rì rõ thà vị bà chà cậu bà tay nâng lao y tà tha tôn nâng bình toàn tham tôn tuần ai tờ rùi mà chăm tôn ai tờ rùi bạn chất màu hai chà bạn tôn ai tờ rùi tới khi còn nơi bảo vệ bảo vệ chả quạt lịch tư tạ tư chả chẳng phụ ai miền ca quạt khát phong đài chả tự lư xe bà cảm chả cả nà quạt quạt tốn chẳng ca tạ lọc mô vây này nè chung nhìn tế cho và đôi chìa phá lật tập hò chỉ bị xe nâng cứ quạt một ai phùng ri một ai cực cron chả một ai sụp bộ bài tự lục môn chẳng chả bà của nâng phá nông bị xe tế cho tòa tài thương mệnh cả đạo bằng hai là tập hòa thì cho nó ao bị sụp bộ bàn tịch từ tẹt trả tẹt tiền nhiều bàn trả là tập hòa thì cho đại lục chúng tiêu miên phải xa lực lang ao sụp bộ bàn nữa vì miên luôn riêng bàn nào thì ai lỡ thì họ khắc làm ở bàn được chia vào vật thọ thì họ trả được chia vào vật thọ đại chia ả rụt bấy chàng tập hòa và ả rụt bấy chàng chẳng cứ ca sống tay chẳng tới hay nâng ca bằng hai nơi hộp à hà cả đôi chìa đôi chìa sẽ bà căm tự tu tiên à hà chàng nơi tam xã cung xem xe dân tử ca sống tay ca lên là băng bởi đi bởi đi hay nâng sẽ bà cảm được chân chun bà chun nơi mà hộp à hà bà nặng nơi bà hay nâng cả chun đa tự tam xã cung chân nó bọt xã cung chân nó bọt bà tế cho cái đôi chìa tế cho cái chân này chà là tập hòa cái chân này chỉ bị xếp là tập hòa cái chân này dương nâng cứ đồng bằng khác cứ mình toàn ăn như tự lọc một vệnh bàn tế bà hay cả đôi chia cả đường chùa nó dựng bên tạm cột tạm tập tạm mặc cả chẳng tới chả chia phiêu cổng san chả rồi bọc nhiều sọt sông tại chia hoặc là tập hợp tiền cho chả bạn rồi dùng tiếng mình tới nơi không có thể cầm được chia dưỡng khi em khơi bầu sầm khăn sầm khăn bảy để khi em sừng kết mới sầm ráp bong bầu prata bát co ai tiệm tìm hiện tại cho bán nó cứ tìm mũi bầu K for tourism mình tha mình cứ bầu mình cài mình có cong mình có phong sầu nâng bầu mỗi đại chỉ đầm bón chuột một một có phải tại những khơi mình đầm bón mỗi tiếng đầm bón tận lề mình cùng đầm bón tận lề mình cùng nâng tận lề xa nâng cứ mình khai chỉ cho là chuột nâng mình được phong cha mình được phong chân năng có phong thông bắt bón hô từ đó xin biệt đầm bón tặng đầm bón pi nâng rồi viên đầm bón sầm một hai nâng đầm bón tận lề nâng ấy
khiếm khơi nơi đầm bon sầm mất miền cả bị bỏ trán đặt để lấy đầm bon lấy hạ đôi chí miền cầm rất mệt đền rồi chúng ta ai lấy hai pal bản thế thà hai ấy đầm bon từng lấy đại chứ đầm bon sạc đan đập bồ khẳng hỏi ai coi cún thế sự phía tam đòn từng lấy nâng bàn trán mệt đền có bàn tay cả bị bỏ nâng cả dục chế tục đắc hạ bây giờ chỉ miền cầm rất hai pal để đỡ luôn chị bạn chà chúng ta là đầm bon bằng từng lấy sạc nâng từ thần cầm cả bị rẻ chà nên coi chỉ chúng ta mui phong đài hay có mình sờ ba là cả ở miền cả video chà từ lời bằng từ lời sàm tạm bất bằng từ lời sàm đấy từ miền sạc đàn của khang nát xem ra bị sai cái chó tiên nhà thạp bây giờ chà dùng apere đằng apere ấy mình tái cua tại ba là cả ở miền cả video chà từ lời sẽ bà cam đi đi và sân là dương còn tại ao phiêu mơ tháo đi chiếc bằng tờ lê xa chiếc bằng tật xa để thông trên kê là bầy bàn trên kê nó còn gì ở đây miền sạt cổ bộ phê miền chi vẽ chùm rộng xem tiền chẳng còn là phần năng có dương ạc sơ tiền nhà thạm giải bàn tài chẳng sân là dương bạc ở miền cảm vì mình chỗ tờ lê xa nơi mình đại tập chẳng hay năng ประเภทชิคกําสานนั้นคือจรางประเภทจ้ะมีกําสานแบบโบราณเตเตอร์มีกําสานแบบสมัยเตเตอร์จ้ะให้ก็มีระบายเล่นการหาเลือกตักเองจังเตอร์จ้ะให้มันทํากีฬาเลือกตักนั้นจรางเตเตอร์วิจิกาเตะตีนสําหรับยูเตจอโปรทาเอ่อยูเตจอมาคือมันตอบปีกากําสานเตลือเอโกเตชอนําบันเตชอแบบธรรมชาติก็ได้ជាแบบกายฉนัยก็ได้ជាแบบปัพพทรรู้ให้ก็จังกําสานเอาไว้ได้ជាสกรรมภาพจ้ะจังแต่យើងบันทามต่อได้เสวากรรมต่างๆนําอาจารย์ติดได้យើងอาจตีนภิวอาสนะในบ้านอยู่ที่ 1 จ้ะที่ 2นั้นคือយើងประดอกการงานตะดาไปជាบริษัทเทชอเช่นเช่นเอโกทัวริซึม thế cho tam xã cùng tam tất tam ấy xây nó khiêm sừng kết khơi thay nơi non đồng bằng à diễn nhưng vậy ta diễn chắc nơi thấy cứ cái mình càng cài chân này tràn tình lệ đại mình sơ sát có ai tới chơi sát nhưng nơi Việt Nam chuột chuột nhà chiếc hàng dừng đến cứ tha tiếng nơi bản na hiel tiếng nơi Hà Nội tiếng nơi Phú Quốc tiếng nơi Cao Tra là chưa đám nó cứ mình ca áp bị vật mình đền có phần tái luôn tự khơi tham miên phiền rằng sẽ học vậy trong vinh cao của bọn nơi mình chưa bằng từ lấy xa và nâng từ lấy mình cũng bị bộ thập kỷ bảy chục bọn đi rồi thả bác đặt than ca sầm khăn nâng cứ giờ từ xa bảy chục cao nâng cứ áp về bọn sẽ được cách sống cùng chẳng thể cho vị trí chủng nô sầm khăn mũi là chỉ so sánh sẽ được cách thà bởi bên đi tới dương cư tại bác bè đâu ngồi từ lý hơi mưa ở bang cột chung chui đầm bay chủng rồi nhảy vì nhục cân để chập à rầm nơi mình chưa từ lấy xa từ lấy mình cũng nâng có đại vì nhục bạn thì sẽ nói luôn tiêu vô khơi thay chẳng phải đại những cô thơ những mấy đồng bởi ở sân tốt này cao ví dụ nên mình cả năng chà những cái thà dương bắt đầu là ca ta ai xa cùng tế cho nắng cư môn chà ở quán nắng bàn áp hiệu vô cái đồ chì áp đẹp chà tên lư là tập hòa bọc quạt quạt miên hai xe bà cam bọc quạt là tập hòa bọc quạt bằng tay đi thà chà bê chà từ là việc bồ ràn bế có dương cơ thể cao và cuộc trên cho mùi năng bật tên năng khóa diễn phong đài dương cơ lệ bơ dương vô ta chồng nói tụt mùi chả tụt lỡ đong tật đong tình lệ chả đong tình lệ rồi bỏ kê năng cứ kê lên miền xâm lệ loạn lưu tiết hào kê ngạt hào chả kê miền ạp đệt mật sân bỏ kê năng cứ ngặt chà chẳng phụ ai nhiều nó cứ viên là rầm lọ nó về đài coi lơ tu chẳng tới pra rầm tẹt ăn tại mà đón bắt đầu từ lơ thò mà chiết chà chung bình nằng chẳng nhiều chai lơi ăn qua lại nó về nằng chẳng đại mắc cũng nhiều ai tình đặt thì họ phê trẻ ấy có nhiều ai tự tiền bàn chỉ một hộp à ha là lơ nâng tay mà đong có nhiều ai tự tu dược bàn chẳng những ai nhiều ai trong này lười bán tràn trà chẳng đợi lại cam bị chia dương dương xã công tế chó nơi miền kiệp tuần sau trà đại xa tại khoảng nơi tuần bồng bờ ni an trà đại quận ai nâng
dục bọc áp dụng vọt nơi lập tập hòa bọc gót còn một ảnh đọc đô tụ bọc gót bàn chẳng dừng nông minh bộ ràng bị chẳng vừa ảnh như chung cá dừng tìm nhạc nghe tích cho cái dừng bàn dô rụp phì đài và đài tụ và đài tập nơi lưu tập năng mơ tờ lơ phùm và đài tập tầm ơn nắng cứ sát mình tên trai chúng ta dưỡng riêng mà hộp à hà là lời nâng phong đại chẳng như cứ chạp rằm một tay chạy sẽ đánh như một đò hãi có mẹ rằm thả được lòng bê quạt bê bạc nâng nông đây sao mà sân lưu bê tiến trà sân lưu bê chẳng tờ chẳng vì mình chỉ công hộ rồi bó nẹ bắt đầu sẽ bà cảm thấy của bình tái dưỡng ạch bàn ạp đề chẳng vừa ạch như để thua miền bắt bị sao nâng nông ca đa hà nâng bật tếp xem xên tiết quạt dù một bình thiệp này chẳng có mẹ rằm thả ốc nâng ạch bàn chú với chẳng quạt xong lục chào nâng ca tự tu tiền là hàng được tu chẳng có trong tự tiền là hàng được nòng hàng bên từ các kim chiêng trà chẳng như mới khơi thay chậm nói đi chừng dừng khát trà dừng khát dừng ăn bàn tự tu ăn thạm giả bị nhiều đã mất đo tìm năng hào tê trà chẳng dừng tự tu bán còn tại sẽ bà cảm đặc trình chuôn tại phần nòng chẳng mình ai thôi ai xả cùng thì cho tiền mua nắng để thả miền bàn này bàn tê trà bạn tầm mà ru thỏm đa thỏm đa chả chẳng một ba ru bán tại bạc cụt một kẹt bàn chả bạc cụt một kẹt bàn tệ chả một tha sao mày nấy cứ chia sao mày bạc cụt bạc chén chả chẳng dường mình ăn vô ở vậy tập cụt bạc chén cứ chỉ cột một hiệp chả được không sao bạc cảm chó cứ cột một hiệp này sao bạc cảm năng à để cái tập bạc cụt bạc chén chả bà lúc chúng tôi ở bên tên tới đó thà bán có bán đặt ở chợ lôi chèn đấy cứ hà sập liền rồi là tam để dẹp tình đi kỳ mối để mình chúng ta SME bank có chúng rồi nhỏ tình kia là tại sinh tiết cả tại vì SME bank ở sầm lắng nâng đa lắng với sầm mèo cá sna sống cần chơi lôi dân vậy mà tức chơi lôi vì tình kia lôi chúng tiết khơi thà và thà bác bạn đặt từ đại tròn tại đó cứ xỉm hiệp còn tách nhưng sừng kết mới khơi thà vì sai tê số Paul sầm khăn cứ nơi tì cầm nông pin chặt tìm bị cầm nông pin tới cứ Paul sầm khăn tam tây tình lên nâng tam tây sầm mất hỏi bạn thưa từ đó xỉm hiệp tới nơi p đại chặt cho ha sầm liền đau từ lơ xỉm hiệp protebat co rồi còn nẹt oxy nồng sai tê số rồi họ xả cùng tê số ha sầm liền nâng ai đa lần bên bàn đấy ai tự buổi đấy luôn tiền chà dương mình hiện gì thật từ mình rồi tới ha sầm liền hỏi vì bà đại thực tế để dân tự tuột bàn hà sập liên có còn bà đại trà có bắt bắt có thể cho tất cả những cô miền chất trùng phơm nâng ọp ọ hay nâng thay nhầm nó cũng tự đào rỉ đó thà bị bà đại dưới chất tục đạn chui tự đào vì sạch thế cho chịp sạch khát xìm riêng trà có bằng tay một đào bà chú bọn ấy thì dương nơi tại miền ca bà rộng thà ta dương ai tự tuột bàn đại ọp bởi chỉ hạ sập liên mình chán của mình ta nhận đài từ tu rồng phật bạc phật tòa tiếng ăn năng để con bị sai để cho năng quạt ai miên sầm tập hiệp từ tu bàn đại ăn chẳng sầm nô nơi cái lại này chẳng hết hết ấy ban chi lưu chừng tia hạ bây giờ chỉ miên cao và rộng lại thả phụ quạt đại bạc phật tòa nước mình ai từ tu bạn có chậm lôi cầm chạy bị thế này kia bán phục vụ đói sao rồi thả bán bán đại trên cô này vô bài chạy lẹ này thả bị miên chừng nói chuyện stem na mũi đồng bay mình ai còn nâng ai access ai đào từ giờ lôi nước mắt rước cầu vì miền hải phòng này mau bị rót thạp bát mau bị thần đi kí rước cầu mau bị nẹt chơi to nâng còn đã sớm mặt khi mình cần sớm người chấp thạp gì cả. Chà, sớm nô là o thà ca tụm lẹ lời ca tụm lẹ rành một tiền mà chui đào bị sai về chó nên mình chỉ lực tìm mùi tề chà. Bà. Vì muốn mó cái dương miền bì rồi hàng sập liền đó là phòng đại. Bà. Chẳng dương bỏ tầm mơ rành một tiền nó về nó cứ tụt tem một tệ, trả sơ tay tụt tem một tệ để đặt chấm nuôn hay là một tiền nó máu chui đào giải tệ cho hai cái dương bàn mở khơi tu lê tại nẹt từ tu bàn nó cứ tại chiêng sam sập vậy rồi tại phần nào, chẳng máu bị dương miền bắc bị sao cả bị năm một lần trả đại cả từ tu bàn tại chiêng sam sập vậy rồi chẳng hãy tự dương bà rằm thả ta hạ sập liền đà lạt này, ta bùi dương bản tụ đại an pro tha lẽ khăn cần lòng mò đại tình địa kia chỉ đại cụ áp vi vọt ở robot hai lần bật tiền này, cứ quạt đào từ lờ phải từ lờ cha nẹt không cháy nó cứ phải từ lờ robot bài cá hai lần bật thọ cha chẳng để xa tai
bụi dương là không bị sai tới chó cứ chỉ nẹt đại tổ tổ rồng là phá bắt bỏ toàn chẳng bà xua rô bảo ai tên lơ rồi bài ca hay đánh chẳng ta dương miên ai nà bộ dương chỉ nẹt đại tổ tổ rồng bắt bỏ toàn chẳng bỏ tổ xua nẹt đã ai xa mì bàn bình ra sân bà target chẳng cô đau đại dương đại chùn tổ ao nâng cư chỉ nẹt đại rồng bắt ផលប៉ះពាល់ផ្ទាល់ចាអញ្ចឹងតាពួកគាត់មានរបាយការណ៍ល្អមកពីណាពួកគាត់បានទទួលរងនៅផលប៉ះពាល់របស់រដ្ឋាភិបាលចាអញ្ចឹងគាត់អត់មានចំណូលអ្វីដែលនឹងអាចធ្វើឲ្យរបាយការណ៍ហ្នឹងបន្ថយនឹងល្អទេចាបាទតែលោកខ្ញុំទៀតរបាយការណ៍ហ្នឹងធុមានពីរបែករបាយការណ៍ហ្នឹងធុដែលចូលតាមរយៈប្រព័ន្ធធនាគារដែលយើងឲ្យឈ្មោះថា Digital Scan មានថា Scan ឬក៏បាញ់តាមប្រព័ន្ធធនាគារនិងរបាយការណ៍ហ្នឹងធុដែលសរសេរដោយដៃ តើតនីតិនឹងមើលតនីតិមានទំនុកចិត្តក្នុងការតម្លើងលុយឲ្យខ្ចីទេថាគុំទេចោគាត់មានចាគាត់មានសរសេរដោយដៃគាត់ថាយើងនិយាយអំពីល្អមិនល្អហ្នឹងគឺផ្ដោតទៅលើលេខដោះនិងលេខបូក្រេឌីតរបស់គាត់ចាលេខដោះឬលេខបូបាទរបាយការណ៍ហ្នឹងមានហើយចាចង់រកខែណាមានខែហ្នឹងព្រោះជាប្រចាំពួកយើងជាអ្នករកទទួលទានគឺយើងមានបញ្ជីស្នាមរបស់យើងហើយបាទគាត់តែបើខែខាតគឺយើងមិនអាចដាក់ថាហ្នឹងវាបូកយើងចំណេញបាទខែហ្នឹងចំណេញ5000បានដែរបើចាក